Daamid ja poistrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iga nädala podcast. Mina alles teen minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ning Neele. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 437. Kuidas te läheb? Suht okei. Siia maana taastume viimasest podcastist. Oh, heakene küll. No hakkame siis pihta. Liigume kohe selle juurde. YouTube'is Halkooniks kirjutas lahe episood, nii et võt, tema ei pidanud taastuma nii palju. Alustasin audioversiooniga, kuid pidin videole üle kolima, et gameplayd näha. Korduvalt vaatasin oma klaviatuuri ja mõtlesin, et huvitav, mis klaviatuur banaanikesel on, et nõnda pikkade küüntega intense gameplayd teha ja mitte misklikkida. See ei lähe siis selle videoga kokku. Nali naljaks ilmselgelt lähevad küüned lahinguajaks maha. Ilmselgelt ei lähe. Need ei käi ära. Eesti mehed on vahel nii lollid ikka. No nagu ei tea mitte midagi. Ai, jah. Mõnusalt huvitav ja intelligentne inimene tundub, et talle täitsa meeldis külas olla. Austas ja pidas saatest lugu, ette teadlikult pani mehupudeli kaadrist välja, ei eputanud, ei seganud jutule vahele ja nii edasi. Tore juba. Endast vanemaid inimesi tuleb ikka austada. Mm-hmm, see on nagu, mida sa ikka teed, kui sa see mulla lõht käib üle niimoodi, et sa nagu hoiadki suu ja nina kinni. Mm. Teine kord on mõte oli see, et Andre on ikka big guns, täitsa tummised käsivarred. Te lähtavast siis arja vaatamise ajal hantlitega jaurema end kõnast ära tasunud. On küll, jah. Aitäh. Edu teile ja kena suve lõppu sulgudes jätku. Siis Mark Siin kirjutas väga veidrat lahe episood level 1 poolt. Info mõttes täielik 0, aga entertainment value 10. Ma pole vist kunagi enne teie podcasti vaadates nii lollakalt kõkutanud. Ärge palun iga saada sellised külalisi kutsuge, no offense Ari ja päriselt ka, aga lust oli vaadata, kuidas Andri iga kord veidi näost ära kukkus, kui teda liiga vanaks nimetati. Ma nüüd panen siia selle. Ja siis oota tegelikult ma pean selle kas ma sellega võtan võtan enne, et mitte eelmise aga üleeelmise saate omad Tarmo kirjutas, Need for Speedist on võimatu head filmi teha, sest mis on üldse Need for Speed brändil üks ühine pidepunkt küsimärk politsei tagamine Need for Speed film oli sarnane esimese nelja Need for Speedi mänguga sulgudes mängud enne 2000 aastat Gran Turismo on palju konkreetsem bränd Ja Palmer kirjutas, Not Gonna Lie, see 2014. Need for Speedi film on ja oli soliidne popcorni flick. Halb ta kohe kindlasti ei olnud, aga ega ta end väga tõsiselt ka ei võtnud, nagu terve Need for Speedi franchise kuni mingi 10 aastat tagasi. Oli küll halb. Film või? Jah. Ma ei ole ikka veel jõudnud sinna. Ah, okei. Okay. Aga vist neile ei ole näinud Need for Speedi filmi on ja? Ei. Kas sa oled näinud mõnda filmi, mis põhineb videomängulla? Jah, ilmselt. Ma ei tule küll hetkel meelda, aga ma olen suht kindel, et olen seda, kus sa olid, seda ma ei ole nüüd. Aga ma pean korra mõtlema, aga ei tule meelda. Ma arvan, et ta räägib Super Mariost. Aa, jah, ma juba jõudsin unustada seda. See on lihtsalt nii casual. Mina ei mäleta mängu, mille tiitrist, et ennast enne mäleta filmi, kus ta näidel. Ma mõtsin automaatselt ainult neid mängufilme, nii-öelda IRL-filme. Animatsioonid, miski pärast lukutasin ka välja. Kas sa tahad öelda, et animatsioonid ei olegi filmid? Ei taha, absoluutselt ei taha öelda. Tead, ma vist ikkagi ei ole. Mulle tuli meelda, et D&D ei ole arvutimäng. Kuigi, no. Eks me räägime sellest rohkem hiljem. See on väga suksed lõdvad piirid täna päeval. Mortal Kombatit ja mingid suksed 90-et jamasid ka pole näinud või Resident Evilit näiteks? Ei ole. Ma olen üldse hästi vähe filme näinud. Okay. Ega see nagu millestki väga ilma ei jääd ka. Mul oli ka see, et ma ka Viljandis filmi ei saanud vaadata, sest filmid ei jõudnud meie nii sinna. Nii et ma hakkasin vaatama siis, kui ma sealt ära tulin. Oota Discordis päris mitu kommentaari tegelikult on siia veel panemata. Mr. Big Beepi la ba da ba ding dong kirjutas, eks ise ka olles juba 30 plus vana peer, siis oli suht valus kuulda seda saadet. Selle roosakase kohta ei saa vist mängu röölda, vaid pigem ühe mängu mängija sulgud, või mitte sulgudes jutumärkides on see. Ja what the fuck, miks arvutid arvutele PC andis ju mingi influencer bullshit promo? Jah, on küll. Ja teiseks, pead täpsemalt saadet kuulema sellepärast, et siis juba on selge, et ei ole ühe mängu mäng ja mitu mängu oli seal. Jopp, Antonio. Pidin peaaegu podcasti siis kinni panema, kui Roosak ei teadnud, mis asi on Age of Empires saaga, aga juu see peegeldub mu vanust pigem. Pigem on see teema. Mm-hmm. Andri, mega, et sa ei teadnud seda mängu, mille tiitrites sa ise oled.
Ma lõpuks teadsin, kui sa selle vihje, et mm-hmm. ma kontrollisin järgi selles, see oleks päris nõme olnud, kui ma nagu oleks ka siis Age of Empires. Jah, minu arust on okei mitte teada mänguseerit, millega sa kokku ei puutu. Minu arust on ka jumal okei lühises seost ja kõikide küsimustele valesti vastata. Jah. Yeah. Just like real life. Jah, yeah, täpselt. Tonisium kirjutas seni parim viktoriin. Aitäh. Ning Mikki Donald ütles, et ma umbes ühe kolmandiku peale seni on mul kuulejana ikka väga põnev, väga põnev. Ta vist ei jõudnud sest ühes kolmandikus kaugumal, mul siuke tunne. Ma arvan, et see ainult põnevamaks läkski. Mm. Aha. Nii oota, ma otsin selle meili ka üles, sest seal oli ka mingi väga, kas just väga, aga veits unhinged kommentaar. Pandi puid või? Ei, see ei olnud isegi nagu selle konkreetse saate kohta, aga ja. Lucy's Love on selle saate. Tere! Mida arvate sellest, et mõngudes pole enam ühtegi naist, kes näeb ilus välja? Kõikidest Western Devi mängudes näevad naised välja nagu Karenid. Eriti kohutav on olukord uues Mortal Kombatid. Mu 100-aastane vanaema näeb ilusam välja kui need krõõdid. Neid ei saa isegi nasiteks enam nimetada. Jaapani mängustuudiot teevad endiselt ilusaid naisi, aga Western Devid on ikka täiesti segi keeranud. Kas ta on saarlane või? Ma arvan, et ta lihtsalt teeb hästi palju vigu kirjutades. Okei. Okay. Mhm. Kui sa ütled, et sul on vanema 100-aastane, siis see on tegelikult suhteliselt toksid ära ennast. Ma ei usu, et Eesti palju Eestis vanemased on, kes 100-aastased on. Aik on. Kas minu just Eesti vanim inimene on, mis 106 või? Eesti vanim inimene. 107. 2002, ma ei tea, äkki ta suri ära vahepeal. See on natuke naadmine. Aga Eesti vanim inimene tähistab 108. sünnipäeva aastal 2022 muidugi. Okei, okay, siis pigem on kahtlane. Eesti vanim elanik sai eile 109-aastaseks tänavuse aasta veebruaris. Okei. Okay. Aga ma igaks just kontrollin üle, no, mine sa tea. Ma arvan, et ta on ka vanaema. Mm-hmm. Vaata, kas ta on ebaharilikult ilus, siis me teame. ja siis tuleb välja, et, muu, et tema vana on tegelikult Anu Saagim, aga te ei tea, kui vana ta on. Pikkene. Et siis ma saaks aru, jah? Oi, see on päris halb. Päris halb. Nii. No, Wikipedias ei igades veel ei ole tehtud ühtegi... Loe mul seda nime nüüd palun korraks ette. Ottilia Armilde Tinnuri. Mm. Mis läheb? Sündinud 3. veebruaril 1914 Siberi külas Viru-Nigula vallas on Eesti pikaealine. Ta töötas kogu elu puidu Tšehhis viinistlejana. See on lahe, kui sul on oma nagu Wikipedia lehte, siis sa kirjutatakse Eesti pikaealine. Mm-hmm. Jah. Küll see ongi sinu claim to fame, et sa oled hästi mona. Mis on sinu Eesti pikaajalisuse saladus? Mm-hmm. Ei tea. Äkki ma ajasin tossi Illa Toompuuga, kes oli eelmine pikaajaline. Aga nagu ma aru saan eelmises saates, siis teil on ka võibolla varsti asja sinna Eesti pikaajalise listi. Oh, ei, selles mõttes, et tuleb taguda rauda nii kaugus ja kuum on. Ah, tõsi. Jeesus Kristus. Tulles tagasi selle meili juurde, siis see on veits unhinged. See on mingi siuke borderline incelite teema, mis internetis kriib. Ma ei tea. Kredi naudi seda, mis sul on. Ja, see on kõlab esike kommentaar, et võiks nagu muru katsuda. Ja. Jopp, Antonio. Ja. See tavaliselt, ma näen ka mingi Twitteris tuleb aegajal sellised asju ette ja siis räägitakse, et kunagi olid naised nii ilusid, siis nad toovad näiteks selle Mortal Kombat 9, kus absoluutselt kõikidel oli täpselt sama korvi suurus. Ja nad olid kõik väga paljad. Jah, no seda niguni. Neil oligi korvi suurus oli sama, tegelikult keha ehitus mm-hmm. oli sama väljardud siiva, kellel oli 4 kätte. Ja siis oleks võinud selle naljaga teha, et mulle meeldib, kui naine saab pesuriikide kiiresti või ala midagi sellest nõmedat. No. Mm-hmm, mm-hmm. Ja siis ma küsin, et kes täna peal pesud riigib? Kas teed riigitama riided? Me hakkama kappi panen. No, ma just mõtlen ka sama asja, et nagu, ma tegelikult mul ei ole triikrauda, mul on auruti. Ja ma olen aurutit kasutanud triiksärkide jaoks, aga tegelikult ma olen ka need triiksärgid välja vahetanud, mis see kortsu. Mm-hmm. Viigipüks olen küll triikinud. Ei, jah, olen küll jah.
Ma ei tea, meil ka kodus väga harvad riigitakse midagi. Mina nagu väga mitte elukaas. Ma ei oleks ka arvanud, et sina oleks riigitakse. Aga näiteks mingid sokked riigioid, aluspesu. What the fuck? Miks sa seda teed? See on peahaigus. Ma saan aru, ei, aluspesu saad riigid siis, kui on talv ja sa lähed nagu paned, tõmbad triikraug üle ja siis paned nad jalga ja siis lähed õue. See on natuke aega soe. Soovite midagi peale ka ikka panna, mitte ainult aluspüksid. No ei, no püksid ka muidugi, jah. Ja pikad aluspüksid ja mis iganes veel sinna peale keeb, ainu. Aga, aga nagu, jah, mõtet on triikida neid asju, mis lähevad kohe kortsu, kui sa kasutama hakkad või mitte midagi keegi väga ei näe. Voodipesud riigid näiteks. See on eriti lollis. See ma olen ehk tüütu ka veel. See on nii palju. Mõtta, kui sa pead triikima teki kotti ja siis veel selle tekile ümber surama. See on nagu kaks korda hullem protsess. Jah. Elu on raske. Heakene küll, need olid kommentaarid. Jätke neid ikka igale poole. podcast@level1.ee, Facebook, Twitter, Discord, YouTube ja ükskõik muud kanalid, kus te arvate, et me need kätte saame. Instagram. Võite öelda, millistes mängudes on ilusad tütarlapsed ja millist riides, et tuleb triikide, millist mitte. Räägime mängudest. Nele. Jah, okei. Okay. juba tunnen seda, et ma hakkan nagu lihtsalt põhimõtteliselt teie kahele nupu vahel nagu hüppama, et need laskaga hea maitsta, Baldur's Gate 3 läks. Okei, okay, aga ma tegelikult alustan nendest muudest mängudest, mida sinna tõvelisse kinni kirja panin. See on see ja see on see. Umbes nii läheb, jah. Et esiteks Inkbound on selline tore mäng, mida saab mängida sõpradega. Seal ta on nagu natuke nagu roguelike selles mõttes, et seal on ka, ma ei tea, et sa käid nagu umbes sarnaseid kaarte läbi seal, aga siis seal on ka natukene mingisugust storyt. Mulle muidugi meeldib, et see on selline ilus ja tore värviline. Mulle meeldib, et saab sõpradega mängida, et saad valida erinevaid tegelasi, kellel on erinevad abilitid ja siis võitled vastastega, kes lähevad järjest keerulisemaks ja siis lõpuks saad tentacle monsteriga võidelda. Ah, nice, nagu hentai. Kas see on mingisugune... Ei, tal on riided seljas. Jah, nii. Ai, ma lihtsalt vaatasin Sandret korraks. Mul on iga kord suga tunne, kui neil hakkab rääkima milleski, siis on see Vampire Risingu mingi kloon. Ei ole. See, kus juures isegi üllatavalt on suht erinev. See on nagu panid praegu kokku Vampire Survivors ja V-Risingu või? See ole esimene kord, kui ma seda teen. Okei. Okay. Ma vaatan pilte. See näeb veits välja nagu League of Legends, aga lihtsalt ilus. Kui League of Legends näeks päriselt hea välja. Ma nüüd näen, et sa tahad Roosa Bananikest solvata. Mis ta okay. mängib nii halba mäng? Koledaid vabandust. No ta on noor, ta võibolla kannatab seda veel. Õpib. Ma olen korduvalt näinud, panen Steam Decki tööle ja vaatan, nele mängi Pink Poundi koos väljaga. Jah, et see on äge. Ta on tegelikult alles nüüd suht hiljuti tulnud välja, ta on ikka early accessis. Üldiselt töötab täitsa okeilt. Vabandust. et üldiselt töötab täitsa okeilt ja muidugi väga aktiivsed arendajad on ka Discordi kanalis, kes siis tahavad kuulda bug reporte. Nüüd tulebki varsti üks suurem update ka. Et see võib olla meeldiks inimestele, kellele natuke meeldib selline turn-based combat rohkem. Seal on nii, et on vastaste käik ja siis on mängijate käik, kus siis kõik mängijad käivad korraga. Saab üksi mängida ja siis saab kuni kolme sõbraga saab ka mängida. Mm. 12,5 tundi on, ma vaatan, sul juba salves. Vaata mu profiili korra. Ma arvan, et see on nagu põhimõtteliselt... See on viimase kahe nädala jooksul. See kõlab nagu viimased kaks päeva pigem. Inkbound. Vabandust, 85. Ja ma pean Inkboundis vabandama ka üks viimase kahe nädala jooksul. Mul ei olnud aega seda mängi. Kas te läksite tülli vahepeal või? Baldur's Gate tuli välja. Fair enough. Aga nüüd homme tuleb mingi uus suurem update, uus tegelane ja seal hakkab uus season. Selle mänguga oli veits draamat siis, kui ta välja tõi, et
inimesed, kellele meeldivad sellised mängud, suht ootasid teda, aga nad olid siis kergelt pettunud, sellepärast, et nad said teada, et selles mängus on season pass ja muidugi siis see tähendas kohe väga palju negatiivsed reviewsid. Ma ka ei ostnud siis kohe seda on release, aga siis läks umas kuu mööda, siis inimestel jõudis kohale, et wait, see season pass on ainult kosmeetilised asjad, et tegelikult see ei peast ostma suht suva. Mm. Ma ostin see season pass, sest ma olen kloon. Ei, see on okei. See maksis paar euri. Mm. See ei olnud nagu mingi... See on mõttes nagu, kui on indie arendaja, kui nad teevad head asja, siis sa võid neid toetada. Minu arust sa võid osta mida iganes sa tahad, kui see teeb sind õnnelikuks. See on mina vabandumas välja, sest et ma olen Fortnite'ile pannud 100 eurosid, ma parvan kokku. Mm-hmm. Kas me võime teha niimoodi, et me rohkem sind ei näita? Oh, yeah. Aga tegelikult mulle see meeldib, sest et no sinule on... Unreal Engineis hästi võib tasuta asju. Jah, jah. Pole tänu väärt. Aitäh, Sten. Mm-hmm. Ja, mina toetan indie arendaja, et Sten toetab Unreal Engineit. Jah, toetan suur korporatsioone, kellel on väga vähe raha nii kui nii. Mm-hmm. Ja vaatu, kui palju töötajad neil on. Jah. Oi, blin. Ja, ühesõnaga Inkbound päris tore. Eriti siis, kui mängida sõpradega. Või ma asutelis ei oska kommenteerida, ma üksi ei ole seda mängid. Mm. Kuidas, kui see on nagu käigupõhine mäng, kuidas see sõpradega koos mängimine töötab? Minu ainus käigupõhine mäng koos sõpradega on Heroes of Might and Magic, mis tegelikult oli tüütu sõpradega. Ei, see nii ei käi. Seal on mängijate käigud on nagu korraga. Ei, see nagu siis, kõik iga üks teeb enda asjaga, kõik tuleb lihtsalt niimoodi korraga. Jah, põhimõtteliselt küll. Et saad, samal ajal saad asju teha, aga võibolla kui seal mängid nagu veits kõrgema raskusega mingis challenge moodis, siis tasub natuke rääkida oma sõpradega enne, kui sa teed mingid asju. Mina arvan, et üldse tasub natuke sõpradega rääkida enne, kui sa teed mingid asju. No, nagu näiteks. Ma ei räägi saates rohkem sellest. Okei. Mõtlesin, et no, kas ma peaksin laenu võtma või mitte, mingi siukega teema, aga heakene küll. Jah. Mhm. Okei, ja siis ma vanin sinna kirjaga Cat Cafe Manageri, sest et see on väga nunnu mäng. Seal on armsed kassid, keda saab võtta enda kassikohvikusse, kus nad töötavad kassidena ja kus siis külastajad teevad kassidele pai ja ostavad võileibu. See on, põhiliselt mulle meeldis see mäng lihtsalt sellepärast, et see on nunnu. Ma arvan, et see ei tee midagi super erilist ja unikaalset selles žanris. Ma tahtsin mängida mingit restaurani manageerimismängu ja kuna see oli mingis bundles parasjagu, siis nii see kassimäng minu jõudis. Et väga armas mäng on. Nagu seal on, ta on ikkagi nagu põhimõtteliselt klassikaline kassikohvik selles kontekstis, et su kassid ei tee ninde sind, vaid kassid on selle jaoks, et saaks neile pai teha. Ja see ei ole mingi seksi värk. Ma nii proovisin, et ma tänases saates tee suksid asju. See välja lõigata pärast. Kas me oleme midagi välja lõigand? Ei. Okei, no heakene küll. Vähemalt see mõte on ilus, et sa tead, et sul on see võimalus. Ei, see on okei. Heakene küll, ma ei jaoks seda. Ei, see on nõinu välja. Sõike hea. Ja seda ma ei ole mingi lebanormaalsel hulgal mänginud, ma arvan, et ma olen seda võibolla mingi 6-7 tundi mänginud. Issand juba loota, kas ma saan... Seda lause peab kontrollima kohe. Jah. Aga see näitab ju siin peal ka, onju. Nii. Kas sa vajad tõtti sinna kuhugi siis? Ai, siin lihtsalt... Vist me jäin vaatama Perfect Games ja siis ootatud Cat Cafe. Jõesus Kristus, siin on see ka siga. 5,5. Anna. Okei. Vähe. Kõlab nagu minu üks keskmine videomäng. No, ja, aga praegu siis Cat Cafe on pausil selleks, et Baldur's Gate'is kassidega rääkida. No nii, Baldur's Gate. Ja, Baldur's Gate 3 on saanud natuke mängida siin viimase 2 nädala jooksul. See on, millal see välja tuli? Jeesus. 2 nädalat tagasi umbes tuli. Ei, natuke rohkem isegi. Midagi kuskil siin kandis vist oli, jah. Suht värske mäng, jah. See on väga pika aja esimest korda, kus mingi mäng, mida ma mängin ja mis mind huvitab, on ka populaarne siis, kui ta välja tuleb ja mina saan olla osa sellest haibist. Viimati oli reaalselt siis, kui ma olin võibolla mingisugune
ma ei tea, 11-12 aastane, siis ma ootasin Simsi expansioneid ja siis refreshisin seal neid teatud veebilehti, kus võis esineda Simsi expansioneid inimestele, kelles olid vaesed. Ja siis ma mängisin ja lugesin, mida räägivad inimesed selle kohta ametlikus foorumis, kuhu ma ei saanud regata, sest ametliku foorumi regamiseks pidi ametlik hoopi olema. Aga ma tundsin, et ma olen nagu hinges nendega. Sest keegi avaldus arvamas, see oli nagu, täpselt. Tahaks öelda, et jah, ma olen nõus, aga... Hinges nendega on okei olla. Tahaks appuutida, aga ei saa. Kas ma võin sinu, kes küsida seda, mis oli sinu lemmik viis Sims etappa? Ma eriti ei tapnud neid aastalt öeldes. Ma arvan, et seal basseinis sai neid ikka kõige rohkem uputatud. Aga sul sai teinud oma taha aeda, sõikas surna aeda? Ma arvan, et mulle nagu tuleb meeldi, et me vist oleme seda mingi sõbrannaga teinud küll, et noh, loomulikult siis nagu ikka Simsi mängiti multiplayeris, nii et üks mängib ja siis teine vaatab. Ja siis meil oli seal mingisugune surnuaia projekt ja vahepeal, kus me... Ta siis nagu aegajalt tulevad nagu sõbrad tulevad seal ukse taha seal Simsis ja vähemalt Sims 2 oli niimoodi. Ja siis mul oli see alati, et noh, et ma nagu ei läinud ukse peal vastu, aga ma võtsin nad kinni ja panin nad ujuma. Ja siis aga nagu, kuna nad ei olnud nagu mängukontekstis olulised tegelased, siis nad tegelikult ei surnud ära, vaid et nagu nad tulid uuesti sul ukse taha ja sa said need nagu põhimõtteliselt, saidki surnuja teha ja sa hakkasid kummitama ja sa pidid nende selle laua öös nutmas käima. Võt, kas oli siis vaja lõppkokkuvõttes seda teha? Jaa. See tundub nagu siuke, et... See on minust üldse videomängudega küsimus, kus sul on lõpuks midagi vaja teha või? Okei. Igades, Baldur's Gate 3. Oota. Nii, 135 tundi põhimõtteliselt. Siin koma üks on ka. Sellest umbes 30 tundi on early access ja umbes 10 tundi on see, et ma jätsin mängu lahti main menusse kogemata, aga ma läksin magama. Sinne jah. Eks siis umbes mingi 95 tundi oleme siis mänginud seni ja vigasega seda pärast release'i. Oleme jõudnud peaaegu lõppu. Peaaegu Baldur's Gate'ini. Me oleme jõudnud Baldur's Gate'i. Või noh, sellesse osa Baldur's Gate'ist, mida selles mängus saab külastada. Ma saan aru, et te hoidute spoileritest praegu. Ei, mul puudub igasugune teadmine selle värava kohta. Okay. Ma lihtsalt meemin veits. Ei, see ei ole spoiler. Otseselt, et algselt pidi olema võimalik minna ka Baldur's Gate'i nagu Upper City'sse, aga see võimalus ei ole praegu mängus. Ei realiseerunud. Mina olen siia maani, ma vaatsin, et ma eelmisel, noh, mitte eelmises saates, üle eelmises saates, kui me rääksime Baldur's Gate 3-est, siis mul ei olnud veel seda vaimustus tekkinud. Nüüd nagu paar tundi hiljem, mul, ma ei tea, mingi 5,5 tundi kuskil sinna kanti. Nüüd on natukene parem see emotsioon. Jätkuvalt ei ole, nagu ma ei saa kehastuda selliseks tegeleseks päriselt nagu ma tahaksin, aga no, et ma olen nagu ise enda jaoks mingid möönduseid teinud, pean nagu enda peas ka mängima natuke seda rohkem ja siis olen suutnud läheneda nagu nendele võitlustele ka niimoodi, et nad ei muutu tüütuks, et saab tunda ennast natuke paremini minnes gruppiga ühele tüübile peale, kui et saada mingi suuremalt gruppilt ise kitli peale. Et ma ei tea, tundub tuus, aga samas lõppkokkuvõttes olema selle 5 tunni jooksul siiamaani seal täitsa alguses seal rannaalas ja seal ümbritsevates kohtades käinud, nii et see ei ole tegelikult mitte midagi. Nüüd ühesõnaga, see ei ole isegi koera veel leidnud? Ei, I guess siis. Juu, siis ei. Aga kas sa karu leidsid? Üks karu oli kuskil mingi lifti peal, siis ma ajasin täraselt. Edukalt. Kuidas sa ajasid ära, et veetsid aga öö koos ja siis hommikul ütlesid? Ei, see on see tseen, mida sa mõtled. Okay. Veerandasin trengut ja siis ta läks rahumeelselt täraselt. Kas talle ei meeldi trengut? Jah. Okei. Mõtlesin, et oi vabandus, täringu, kus ma toon ära sul. Jah.
mingid sellised veidrid asja on juhtunud, aga jah. Ja, aga üldiselt suht sellise pinnakraapimine alles. Ma ei tea, millal ma sinna väravani jõuan. Ja, no ma tegelikult suht olen selle mängu sihtgrupp selles mõttes, et mulle meeldib Dungeons and Dragons, mulle meeldivad üldiselt niisugused mängud, ka Divinity Original Sin 2 on minu lemmikmängude listis üsna kõrgel. Mm-hmm. See on mingi 160 tundi, ma mõtlesin just enne. Just calling out. See on okei, okay. Ma olen täiskasnud inimene. Ma olen täiskasnud inimene, ma tean, mis ma teen oma vabaajaga. See ei ole sinu asi. Ma võin teha, mida tahan. Ja. Ma otsustan muru mitte katsuda, siis that's on me. Ma ei pea sul aru andma. Ja no vähemalt sa oled siin, et nagu vastata meie minu välja kutsutele, siis kui me Sandri numbrid ette lugesime, siis teda ei olnud siin. Sest minu mõelest nagu selle... Nagu mingis kontekstis on tore, et sa nagu näed palju keegi mingi tunde mänginud on, aga mingis kontekstis, nagu kuskilt maad sa läheb nagu nii utoopiliseks ja siis sul on see, et nagu jaa, sa ei olnud minu jaoks see suvi olemas, aga sellel suvil tuli just see mäng välja. Mul tegelikult oli nagu niivõrd raske aeg, ma tassin sind sõbrana nagu enda kõrval näha ja tegelikult sa, ma ei tea, mängisid Project Carsi suve jooksul 260 tundi. Mul on, et oleks siis vähemalt hea videomäng olnud. Minu kõige mahukam mäng on PUBG 160 tundi Steamis. Ma räägin, et oleks siis vähemalt hea mäng olnud. Ja. Perfect Games Fidget Spinner 9 minutit ja üks achievement. Oota, Sten, aga mis siis Baldur's Gate 3 puudu oli, et kuidas sa ei saa seal olla selline tegelane, nagu sa tahad? Ma tahtsin, ma nägin enda vaimusilmas ette seda, et ma olen selline manipuleeriv persevest, aga nagu seal need, kõik need dialoogi valikud, mis ma nende esimeste tundide jooksul sain, noh, mingi 3 tundi oli selle enne esimest saadat. Ja siis kõik need olid sellised, et sul on nagu 5 erinevat võimalust, kuidas olla hea inimene ja siis selline viimane neutraalne valik. Siis mõtlesin nagu what the fuck, fine. Eks ma siis lihtsalt kujutan ette, et ma olen nagu teen kõike seda nii-öelda valetades ja stuff like that. Ei, aga selles mõttes sa võidki ju valetada, sa võid talle mingid tiluseid asju öelda ja siis pärast ikka üle lasta. Nii, no ma üritasin ja, aga ma lihtsalt tahtsin nagu natuke rohkem avalikult ka persevest olla. Seda võimalust mulle ei antud. No ei, meil on sõike väga, väga nagu hea... väga nagu hea tahtlik playthrough või noh, tegelikult ma osalt öelda, see ei oska öelda, et see võibolla ei ole sõike lawful good, sest ma arvan, et seal ikkagi päris paljud goblinid said korralikult tappa selle eest, et nad kiusasid väikest töökaru ja ma ei tea, kas see genotsiid oli õigustatud. Vähemalt mitte sellel põhjusel võibolla, aga tegelikult ma saan ennast lohutada sellega, et nad olid muidu ka päris pahad. Ma lihtsalt mõtlesin, et ma tahtsin nagu Baldur's Gate mängida natukene teist moodi, kui ma tavaliselt neid rollikaid mängin, et siin üldiselt ma kukun kohe kiirelt sinna kuutkoja auku, et võtan kõik nagu selleks parimad dialoogi valikud ja võtan endale hästi palju missioone ette, et mine päästa see, et tavai, mine too mulle see, et tavai, et siin ma mõtlesin, et ei jookse iga ühe käsu järgi ja saadan natukene perse ka neid, aga lihtsalt noh, et nagu neid võimalusi oli alguses natuke liiga vähe. See oli ka ainuke, või noh, mitte ainuke võitlus mulle ka nii väga ei... Kas ma saan õigesti aru, et sa põhimõtteliselt tahtsid seda mängu mitte mängida, aga mäng tahab, et sa teda mängiksid ja siis nad ei lase sul nagu nii drop olla. Et noh, kui sa tahad drop olla, siis sinu parim viis on seda mängu mitte mängida. Ja seda sa teedki praegu, jah? Ei, mitte päris. Okay. Mitte päris nii. Ja peagu. Sten ei ole rannast ära tulnud, ta lihtsalt ongi seal kurb, et ta ei saa... ma ei tea, mingi kalu manipuleerida. Mis sa kellelegi liiva näkku lüüa jalaga? Põhimõtteliselt, mis ma neile jõutus on aru, on see, et kuna sa oled ikka veel seal rannas, siis järgkud sa tegelikult polegi seda mängu. Ei, seda niguni. Ja, sellest ma saan ise ka aru. Okay. See ei ole nagu mingi üllatus minu jaoks. See lause ei tee haiget, jah. Ega nagu, ma ei tea, muidu on tore. Ma proovisin korra arvuti peal ka seda, panin kõik low peale ja siis oli ka raskusi. Sul on jah see teemat, sinust Steam Deck on võimsam, jah? Ja minu Steam Deck on tunduvalt võimsam nüüdseks, jah. Ma olen selles ajastus. Jah, see on see kuldne lause, mida me alati ütleme.
üle ühe korra, kui me näeme, siis teeme mingeid saaruti korda. Oh, ja. Ja Steam Deck on, minu Steam Deck on ka nüüd väga, väga kurvalt seal, seal voodi kõrval öökapi peal oodanud, et temaga keegi mängiks, sest ma olen arvutiga mänginud Baldur's Gate'i. Mm. Ma olen õnneks selle leidnud selle, selle laine ülesse, Steam Decki laine. Ma tassisin terve nädalavaatuse, et Steam Decki kaasas, võtsin neid välja selle jaoks, et kui keegi küsis, mis asi see Steam Deck on, siis ma näitasin ja siis ma panin karpi tagasi. Mm. Sõksed mängud. Ma käisin mõnda aega tagasi, käisime Hiiumaalis, seal oli, oli mingis väikses sellises väike majak, mina ei, bungalow. Ja siis seal oli teine korrus, siis ma sain öösel, öösel ronisin teisele korrusele üksinda Steam Decki mängima. Teist magasid all. Kas seal oli väike maja mere ääres või? Põhimõtteliselt, mere ei olnud väga kaugul. Aga no majast ei näinud. See, siis, siis mitte, mitte nii lähedal. Siis ei ole. Aga siis ei saa seda laulu laulda. Mere lõhna sai tunda. Sest terve juma on seda täis. Jah, seda ka. Veel mõtteid Baldur's Gate 3 kohta. Ma nüüd mõtlen, millised, millised nendest mõtetest on, on kuidagi spoilerid või, või, või kuidagi mitte. Me sõmmas, kui sa ütled ette spoiler, siis on fine. Mm-hmm. Okei, okay. Aga no, tegelikult ma võibolla, võibolla isegi ei pea ütlema ette spoiler või ei pea ütlema midagi, mis oleks spoiler. Igal juhul ma arvan, et need inimesed, kellele üldiselt on seni mängi, meeldinud sellised, sellised mängud nagu näiteks Divinity Original Sin, kellel on meeldinud mingid varasemad Baldur's Gate. Nendele inimestele ilmselt täiega meeldib see mäng. Ja mulle tundub, et see mäng meeldib ka väga paljudele inimestele, kellele varasemalt ei ole sellised mängud meeldinud, sest nad on lihtsalt kuidagi sinna haipi tõmmatud ja mõned neist on nagu jäänud seda mängima ka. Kuigi no, ilmselt on ka seda, seda nagu Sten mainis, et mingi, mingi asi on seal mängus sõike disconnect inimesele, et ta ei viitsi seda edasi mängida. Aga, aga sellised Dungeons and Dragonsi fännid sõbrad, kes mul on, nemad on vähemalt sama palju mänginud kui mina ja paljud neist on juba, ma ei tea, neil on mingi neli paralleelset playthroughd või midagi sellist toimumas, et ma ei saa nii, ma tahan teada, mis edasi saab. Aga ma küsin seda, et mis sinu meeles selle mängu fenomena on, sest nagu sa ütlesid, et see on hästi nagu kihtlele, kindlele sihtrühmale seni olnud, aga samas seda mängijad väga palju rohkem inimesi. Miks? See on hea mäng. Okei. Okay. Aitäh. Järgmine küsimus. Palju sa ikka teada saad? No, mis sul vaja on? Sest peaks piisama. Okei, okay, no. Is it good? Yeah. Mm-hmm. Why is it good? Because it's good. Yeah. Yeah. Psst. Come on. Ja nüüd võibolla nagu ka see, et selle, selle mängu mängima hakkamine võibolla on nagu lihtsam inimestele, kes muidu, muidu niisugused mänge väga ei ole varem mänginud, kuna see on, ma arvan, kindlasti rohkem nagu intuitiivne kui Divinity Original Sin. Et, ja noh, ma arvan, et inimesed üldiselt nagu niimoodi päris suvaliselt ei tule selle peale, et oh, ma hakkaks nüüd Baldur's Gate 1 mängima aastal 2023. Et, et ilmselt ta on nagu piisavalt nagu mugav ja lihtne mängima õppida inimestele, kes ei ole nagu selle, selliste mängudega varem tuttavad. Ja seal toimub piisavalt huvitavaid asja, et inimesed sinna storisse sisse tõmmata. Mm, okay. Millal ja kus ja kas ma saan osta endale uusi liideid? Sest ma näen nii nõme välja praegu. See mõte, et nagu ülemist keskus on siis... Enda tegelasele. Sest ei näe su mängudes järgsel ja su ma olen stiilne need välja. Ma arvan, et selle vast, selle, seda hetkel ei saa teha. Nagu ma aru saan, siis mingi, mingi patch peaks tulema, kus saab oma tegelase välimust ka muuta. Et, et isegi nagu, what? No põhimõtteliselt okei, okay, sa saad teha niimoodi, et sa võtad kelleltki ära või ostad mingisuguse armori ja siis sa paned selle endale selga, siis sa ei näe oma koledaid riideid enam. Oh ja kui sa näe, näost kole oled, siis võtta mingisuguse nägu kattev kiiver ka. Ei, nägu on okei, lihtsalt nagu see ürp, mis mul seal mängus selles on, see on suhteliselt lamp. Meil on selle jaoks ju paperkotteid. Ei, ei, probleem nagu allpool, mitte nagu üleval. Aga suur paperkott. Jah, ok. Aga et, ühesõnaga, selleks, et riideid vahetada, et neid riideid vedeleb seal muidu igal pool kastides. Kuigi võibolla see on vähem ilmselge inimestele, kes ei tunne vajadust iga kast lahti võtta ja kontrollida, mis seal on. Aga igal juhul, et kui sa ostad mingi teise armori või mingi teised riided, siis need, need on su tegelasel ka seljas. Et, fine, fine. Et seda on nagu lihtne muuta, aga seda nagu välimust või nägu või juukseid, et seda hetkel ei saa muuta. Mm.
Meitsi oma soengud kahetsen kohe. Silmade hulka saab muuta, aga see on spoiler. Sealt sellepärast on selle nimi Baldur's Gate 3. Mm. Sa saad ühe silma kinni panna. Ei, no et sa saad kolm silma teha endale. Kolmas silm tuleb lahti. Kas sa siis muutud paljaks porgandiks või? Jah, jah. Saad vähki ravida. Mm-hmm. Peale ühte loengut. Mm-hmm. Fine. Aga liigume edasi, ma räägin mõnest mängust, mida ma olen mänginud. Alustame sellist asjast nagu Stray Gods The Role Playing Musical, sellepärast, et seal on ka rollimäng on nimes sees. Mängisin seda sellepärast, et mulle meeldis idee sellest, et videomängu on ühtlasi ka muusikal, aga kahjuks on siiamaani kõik need laulud suhteliselt jurad olnud, mis on nagu negatiivne. Kas mitte igas muusikalis pole laulud suht jurad olnud? Ei. Mis on viimane hea muusikal? Ma ei tea, ma ei ole viimasti väga vaadanud. High School Musical 12. pool. Chicago mulle meeldib väga. Chicago on hea filmine. Kas Mulan Rouge on ka muusikal? Peaks olema. Barbie filmis oli vähemalt kaks mingit. Jaa, seal kus sellest lauldi räigelt palju. Mm-hmm. Tantsiti ja lauldi. Barbie oli väga hea, mul on räägit mõeldis. Kas see läheb muusikali arvesse? Sest, nagu siin... Ametlikult vist mitte. Sest jah, et nagu neid... Mina arvan, et Barbie oli tegelikult reklaam üldse. No shit. Wow. Wow. Milline... Otseselt vist ei ole muusikal, aga ta kindlasti rohkem muusikal kui Oppenheimer. Aha. Või ma ei tea tegelikult, ma ei ole seda tegelikult vaatama. Kas seal oli rohkem muusikalisi numbreid kui Barbies? Oppenheimer ja Albert Einstein. Mm-hmm. Mm-hmm. Mina teen pommi, ei sina teed pommi, koos me teeme pommi. See oleks päris naljakast. Jah. Mm-hmm. Kui sa reklaamid ka seda tõsisena, siis tõmbad seal vahepeal mingid kredi muusikaseksioonid välja. Mm-hmm. Stray Gods, the role-playing musical räägib sellest, kuidas vist oli New Yorkis, võibolla ei olnud ka New Yorkis. Ühesõnaga, kuskil Ameerika linnas on Kreeka jumalad elamas tavaliste inimeste keskel, siis seal on mingi mõrvamüsteerium, peategelane saab üheks neist jumalatest või saab mingi jumala võimed ja siis hakkab lahendama seda, et kes mõrva taga tegelikult seisis. Mis on iseenesest tore kontseptsioon. Hea lihtne mõrvamüsteerium on alati suuke asi, mis tõmbub käima. Steam ütleb, et very positive word reviews, nii et ei saa halb olla. Visuaalselt näeb ka jääda suuke nunnu välja. Kõigi nad võiksid olla täielikult animeeritud, aga neil on nagu suuksed need tseenid, et Saad aru? Jah. No näed siis. Siis ma seletasin hästi. Siis saad mingid dialoogi valikuid ka teha. That's the role-playing part. Aga mis nagu see muusikali osa seal on? Need laulavad vahepeal. Sina laulad või? Ei, no nemad, mina ei laula. Mina mängin ja vaatan, kuidas nemad laulavad. See kõlab päris nõmedalt. Ei, no kui sulle muusikadid üldse ei meeldi, siis on eriti nõme. Sina ei laulua minu arvutimängus. Kurat, õige mehe arvutimängus ei laula mitte keegi. Õige mehe arvutimäng on verd täis. Jah, ainult tapad ja hall pruun. Jah. Võt. Rääkides tapmisest ja hall pruunist, siis Quake 2 remaster tuli vahepeal välja. Ja see on, mitmes see nüüd nagu... Mis mitmes? Ja teie mingi RTX-i teema oli vahe, ei see oli kõik ühe kohta vist. Kõik ühes tehti ka mingi asja. Okay, mm-hmm. Igades kõik kahe remaster on väga hea. Minul ei ole sellist nostalgilist suhet selle seeriaga, seega ma ei olnud eriti erutunud sellest uudisest ka, aga kuna see on Game Passis, siis ma proovisin seda, mängisin ühe leveli ja täitsa tore oli. Saan aru, miks see inimestele meeldib. Peaks kohalduks vist Game Passi lahti võtma ja vaatama, mis seal toimub. Mm. See on suuke hea, suuke boomeri ajastu shooter. Mm. Suunad. Mida ta ju tegelikult ongi. Jah, täpselt. Ega ma, worst a lie. Ma ei midagi mõtlesin, sa nagu proovid kuidagi defineerida asja valest augustaga, et ta ongi, jo. Jah. Jah. Jah, ok. Suunad sihiku meeste peale ja siis nad lendavad tükkideks lõpuks. Pead vajutama ka. Ja piisa suunamisest. Ja sellepärast ongi lõpuks. Aa. Mm-hmm.
Ma saan aru, et sa pole seda parem mänginud. Ja üks asi, mis mind tilt jääb, on Xenotilt. See on pinballi mäng. Aga seal on nii palju efekte ekraani peal korraga, et mingi 50% ajast ma ei tea, kus pall on ja siis saab pihale sellepärast, et see jõuab sinna kuridi padlitene ja siis ta on juba mööda läinud, kui ma vajutan nupule ja see on nagu frustreeriv. Kõlab nagu mina päris elus pinballi mängimas. Aga ma eeldan, et päris elus näed rohkem palli. Kas sa oled kunagi päris elus pinballi mänginud? Jaa, ma olen seda päris pinballi mänginud. Ma olisin näinud seda, okei, oot, ma ei käi kodustajas. Depeche Mode'i baaris vanalinnas oli pinballi näiteks. Oli tähendab, see oli igast pahna. Jaa, see ja nagu näiteks need, kes ta külastasid. Nagu sina. Jaa, siis must seda nagu... Come on, Sten, see oli päris hea nali. Oli küll ja sellepärast ma näesingi. Ma lihtsalt sa nüüd tunned kaasa või midagi. Kas mitte koos ei käinud ka seal? Ma usun, et me oleme koos ka käinud seal. Täitsa võimalik. Ma olen mitmel korral sinna jõudnud miski pärast. Ja Fortnite on aga mänginud. Ma jõudsin tagasi sinna selle lainele. Panin mitu päris 10 tundi sinna. Kas sa kuskilt saad näha palju Fortnite ole pappelet kütnud? Ei tea... Ma teen ainult tunde läbi Playstationi. Okei. Seal neid on mingi 261 või midagi sinna kanti. Mis su tunni palk on? Fortnite'is või? Ei, nagu üldse Fortnite maksab. Mis see on? Late earn. Kas sa oled see isa, kes nagu palkab sind, et su poja, et nagu oma poja Fortnite'i kogemus pihuks ja põrmuks teha ja siis sa pead nagu jahtima teda? Jah. Mul on Fortnite'i hitman. Jah. Ootage, äkki Stenni see Fortnite'i kontent ehitab seda oma poja jaoks üles praegu. Ei, tema mängu ise hiljem. Ja et ongi, et ta saab nagu, et kui ta nagu kasvab suuremaks, siis seal ongi talle juba nagu kontent, kus on kõik ilusad, kõige ilusamad kosmetiksid olemas. Tema mängu kui basicuga. Siis sa saad neid skinne ja siis ta ei tea neid tegelasi. Ja. Kus see värit on? See on ämblik mees. See on viimsest reliikvest. Fortnite viimne reliif. See on meie vabadus. Ja, see on küll juba, see on tõesti siuke... Ei, ma arvan, et on selleks ajaks need tegelased seal siuksed. Nagu meie jaoks on vabadus. Kas see, mis ta nimi oli? Mr. Beepi bla bla bla. Kas tema sai sellest referentsist aru? Ta peaks olema ka vana peerju. Ma arvan, et see küll. Mr. Big Beepi labadaba ding toon. Ja siis ta peljet on 28. 30 plus pidi olema. No. Lõpuks ometi saade mulle, lõpuks ometi referentsid, millest ma saan aru. Viimne reliikvi, võt see on õige asi. Jah. Võt, need oli minu mängud. Andri, see on ka midagi. Jaa, ma olen Gran Turismot mänginud. Meeste mänge. Tulistamine, sõitmine, raisk, kaks asja. Meil oli üks õhtu minu juures, kus sõbrat olid külle ja siis me mängisime siukest klassist. Nagu Gran Turismot mängitakse selles kontekstis, et sulle võtad nagu need ülesanded ja nii seal oli kütuse säästmissõit. Eks siis sa põhimõtteliselt pidid ka nagu, et noh, aja peale, aga tegelikult pidid ka nagu lõppu jõudma. Et siis sa pidid nagu käituma sellega, siis sa ei saa hakkama sellega, siis mina proovin ja sina proovid. Ja see tekitab nagu nii laheda siukset võistuse, oma vahele võistluse mängu osas ja see on see, miks tegelikult see Gran Turismo nagu nii tuus minu mõelest on, ongi see, et ta on nagu siuks, et ta ei ole ainult sõit, on elustiil. See praegu küll tundus nagu mingi autokooli propaganda, et pead sa säästlikult sõitma, see on challenge on. Ei, aga ma ei ole auto, ma olen ühe korra autokoolis käinud, ühe õhtu, et see mõttes, et nagu... See ei ole propaganda. No sellepärast võibolla Big Car saabki sind nii lihtsalt brainwashida, et sa ei ole nagu tuttav nende nippidega. Big Engine. Suur auto valvab. Ja ka tegelikult see Gran Turismo on tuus ja ma loodan, et me nüüd kohe varsti saame ka mängutöö Gran Turismo turniiri igata välja, sest see tuleb ka veel eriti lahem. Spoiler. Ja spoiler veel nii palju, kui te tahate turniirist osa võtta, siis võtke filmi auto ära ja hakkake Red Bull ringi time trail sõitma. Soovitatavalt alla 1.30. Okei. Siim sõitis, tuli korraks, võttis puldi kätte, sõitis 1.31. Ah, mulle aitab. Ja pani puldi ära. Tüüp mängis elus esimest korda Gran Turismot. Siis ei saa eriti raske olla.
Ja aga kõik kvalifitseeruvad. PlayStationi Tauri sõitis 1.34, nii et ikka on raske. Heakene küll. No selgelt pildid. Aga jah, see on Gran Turismo, kui mul oleks natuke aega, siis ma ilmselt mängiks seda rohkem. Siia on üks parimaid VR-mänge üldse. Ma arvan, et eks me kõik mängiks rohkem, kui oleks rohkem aega. Ma ei tea, millest ta räägite. Ma mõtlesin, palju sul oli kahe nädala jooksul Baldur's Gate'i? Umbes mingi 95 tundi. See on okei. Aga me tegelikult võtsime natuke puhkust ka mõned päevad, et seda mängida pärast selle release'i. Okei, mõtlesin, et nagu te olete mänginud 90 tundi, siis te võtsite natuke puhkust sellest mängust. Ei, nagu me võtsime töölt puhkust, et seda mängu mängida. Aga see on nagu mingi väga, väga pikk puhkus, aga kindlasti see viis selleni, et neid päevi, kus me mängisime 15 tundi, oli rohkem kui üks. Okei. Ja see on tuus. See on lahe, kui saab teha niimoodi uute mängudega. Nii ta on. Tavai, tavai. Need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääs on mustale saatele, striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning sellele nupule on juba vajutanud võimalust kasutanud jutuste X, Rasmus, Andres, Mihkel, Kadri, Öry, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein ja Liina. Kas ma näen, et Liina on hästi tagasi tulnud? Jah. Kas sa lugesid talle sõnad peale, et ta peab toetama sinu tegemisi? Jah. Kasutamine lustige matšis, et vahetas kaarti vahepeal ja siis sealt tuli see segatus. Muidu ta poleks ära lõpetanud. Võt siis. Eelnevalt mainitud YouTube aadressil leiad Fairway Solitaire gameplay video, mis on siis eelmise nädala podcastis. Ei, see on täiesti uus ja eraldi mänguvideo. Voht sulle ringmajandust. Level1.ee sealt võite uuesti lugeda või kes ei ole veel lugenud, siis Andri elamusi Gran Turismo filmiga, võtteplatsiga ja mänguga ja siis ka Leho arvamused Quantum Breakist ja Kontrollist, sellepärast, et vahepeal oli Remedy Studios sünnipäev ja siis ta mängis nende uuemaid mänge ja ühtlasi ka avastas Quantum Breakist natuke eesti keelt. See oli päris lähe avastus. Ta isegi leidis selle originaali üles, mis ja kus see oli. Mis ta oli? 1968. aasta 7. märtsi kommunismi ehitaja EKP Kingissepa rajooni komitee ja Kingissepa rajooni rahvasõõdikute nõukogu häälekandja. Võt, kus olid ajad. Ja mängud, mis kaeb otkeste vahel ilmuvad 25. augustil Armored Core 6 Fires of Rubicon PC, PlayStationid, Xboxid, 29. augustil Sea of Stars PC, PlayStationid, Switch ning Samba de Amigo Party Central Switchi peal, mille tema on praegu väljas, 30. augustil Daymare 1994 Sandcastle PC, PlayStationid, Xboxid ning 31. augustil PC peal War Hospital ning Starfield Embargo kukub ka sel päeval, siis saab teada, mida Bethesda ees ootav rollimäng endast kujutab, kui hea või kui halb see on. Need, kes seda embargot praeguseks rikkund on ju öelnud, et täitsa asi näe. Ja ma ei ole näinud neid rikkujaid väga. Ei, no vähemalt see jäi mulle meelde, et see nii kõige rohkem korras Bethesda mäng. Jaa. Ma olen ainult seda näinud, kuidas nad vaidlesid selle üle, kas see kõredima startup screen avamenü on hea või halb või kas see näitab, et arendatel on pohku või mitte. Aga kuskil mulle ei silma see, et esimese 15 tunni jooksul ei märgatud mitte ühtegi viga, mis on siukeste mängude puhul, eriti siukeste Bethesda mängude puhul väga arukordne. Ma arvan, et inimene valetas. See kõlab nagu märkamise issue, mitte vigade. Jah, okei. See on lihtsalt väga unine. See ei ole kuigi tähelepanelik. Mängis teist mängu hoopis. Kus see inimene lendleb seal? Must be the shrooms, toh. Vaat siis. Uudistest Super Mario muutub igaveseks. Nimelt Charles Martinet, kes on üle 25 aasta Super Mariole häält annud ja siis vist Luigile ja Vaariole või Luigile ja ma ei tea igasugustele kõrvalistele tegelastele veel. Enam ei anna neile häält.
Ja seda siis juba alates sellest sügisest, kui ilmub Super Mario Bros. Wonder, kus keegi teine teeb Mario häält ja selle asemel hakkab... ja WarioWare Movie ilmub ka, kus Martin Ette enam ei ole. Ja selle asemel saab temast Mario Ambassador ja siis käib ümber möödu maagira ja jagab inimestega Mario rõõmu. Kas ta siis on Super Mario, jah? Et nagu käib ümber Mario. See ei olnud, jah. Okei. Proovime pärast uuesti. Jah, proovime pärast uuesti ja kõvema häälega. Ütlen valjumalt, siis äkki saab aru. That's the news. Saame GTA-st rääkida taas kord. Nimelt nemad Rockstar Games on omandanud cfx.re. Sellised arendajad, kes tegid GTA RP. See on lahest, et nad ju tegelikult ju aastaid sõdisid. Sõdisid nende vastu ja nüüd on kaardid pöördunud. Ja nüüd vist on Redemption 2 ka mingi teinud asja. See vist... Ma nägin seda, kui sellest kuidagi nagu räägite, aga ta vist ei saanud kunagi nii popiks nagu GTA 5 RP. Sest ta tuli umbes samal ajal, kui see korona tõttu GTA 5 RP nii-öelda piik oli. Ja ühtlasi RTR 2 multiplayer ei olnud üldse nii populaarne. Joos juba. Sest et oli sisu tühi ja täis mikromakseid. Ja igav. Jah. Nagu metsik lähes olemagi peab. Sisu tühi ja igav ja siis sa saad surma. Mingi mõtetu asjaga näiteks nagu ma ei tea, murrad jala ära ja siis see mädaneb sul otsast. Ei, see oli see, mis, see Oregon Trail, kus sa said tüsenteeri ja surid ära. Sit surnuks ennast. Selle nad oleks nüüd küll RDR 2 RPS mõnne. Siis oleks juba hea. Siis mingid tegelased jooksevad ringi nagu. Jah. Oktoobrikuu on üks tihedamaid mängukuid sel aastal. Seal natukene liigutati mänge ringi. Alan Wake näiteks, mis pidi ilmuma 17. oktoobril, ilmub nüüd 10 päeva hiljem 27. Ja samuti ka Assassin's Creed Mirage lükkati ette poole, ilmub nüüd 5. oktoobril. Ja siis oktoobris ilmunud sellest ajast ka nagu Forza Motorsport, Super Mario Bros. Wonder, Marvel Spider-Man 2, Metal Gear Solid Master Collection 1, City Skylines 2 tuleb, Alone in the Dark tuleb see uus, igast jookest muud riiga. Forza Motorsporti mootan. Äle võike puhul nagu suhteliselt hea samm, sellepärast, et oleks sinna mingi 3 päeva aega mängida ja siis tuleb Super Mario Bros. Wonder ja Marvel Spider-Man 2, need nagu sööksid selle mängu suhteliselt. Kas arvates, et Alan Wake ja Super Mario natuke on ikka. Ei, no, nagu ma arvan, et tegelikult sellised inimesi on ikka päris palju, kes mängivad paljusid uusi mänge, mitte ainult ühte. Aina seda, jah. Ja siis nagu, just nagu selle gruppi kontekstis. Okei. Okay. Mis oleks nagu loogiline, et kui sul nagu see mäng, mis hiljem tuleb, selle on nagu paremad võimalused, sellepärast vaata nagu see on see uus ja huvitav. Ja, ma ootan City Skylines kahte. Mis pidavad ka Game Passis olema vist? Tuleb vä? Ma ei tea, meil Rainer minust ütles seda. Okei. Vaatame kohe järgi. 2. Game Pass. Juhu, siis on jah, kui juba hakkab tulema. Will City Skylines. Miks nad City? Mis City? Jeesus Kristus. Kes selle? Will be available on day one või Xbox Game Pass? Siis isegi prooviks. Aga see on täpselt suuka mäng, et sa pead sinna panema samamoodi mingi 100 tundi sisse ja siis hakkad sellest õppust nagu mingit naudingut saama. Nagu päris suhe vaata. Kas ta on ainult Xbox jama või? Ei, ta tuleb ikka PC. Ta on arvuti mäng ju. Ei, nagu konsoolil on ka. No jah, aga ma ütlen, et olemaselt on ju arvata. No keda kotib? Meid. Meid, jah. Ei, ma ütlen, et bla bla bla. On Game Pass veel ühendlast. Game Pass for console on Game Pass for PC. Okei, nice. Siis on hästi. Igas Game Passis on olemas. Tus. Nii. Xbox 360 pood pannakse kinni. Hästi, mulle meeldib, et saab kõik uudised järjest läbi vaugutada, ei pea mingit pikka diskussiooni tegema siin, väga hea. Mida siis ikka räägid, poot pannakse kinni? Poot pannakse kinni, jah. Mis siis ikka? Ehk siis Xbox 360 mängud, mis on ostatavad ainult läbi selle poe
kaovad ära igaveseks. Seal oli mingi üle 200 neid vist. Kas ma nüüd võin ka öelda, keda kotib? Ei no, keegi keela. Peas, et Steami kinni ei panda. Meil on, me elame demokraatlikus riigis, sa võid enda arvamust avaldada. Sõna vabaduse värki. Mm-hmm. Tuus. Mm-hmm. Uudis võibolla nelele see hiljuti siin internetis jagati Vampire Survivors Director's Cutti, milles on siis hästi palju uut ja huvitavat sisu ja nüüd kinnitati, et see on päris asi, mis jõuab kunagi ka päris mängu. Äge. Mm-hmm. Wild new characters, stages, weapons, accessories and evolutions. Kas selle mänguga vist on see teema, et nüüdseks on see hype juba nagu täiesti üle läinud, on ja? Ma ei tea, inimesed ikka mängivad seda päris palju. Nüüd tuli hiljuti update, kus tal on uus engine ja siis nüüd, kui on rohkem vastasid ekraanil, siis ta ei lähegi slideshowks ära. Päris, nice. Okay. Päris sõike veider kogemus oli, sõike nagu ei ole nagu see vampire. Kus need vead on? Mm. Ma arvan, et nagu sellega on sama keest nagu iga mänguga, et sa ei suuda nii haipi igavesti üleval hoida, aga nagu see ei tähenda seda, et see on automaatselt ebapopulaarne mäng. Ja, sa võid vaadata palju tal praegu Steam, selle Steam TV järgi nüüd mängijaid on? Ma ei saa, lähme siit, see on mul kohe olemas. Steam Charts. Vampyra. Surviv. Survi. Ja jumal. Jumal tema. Survi, okei. Okay. Oot. Jeesus Kristus. Mida sa teed seda? Ah? Ei viitsi. Ma ei viitsi vastu trükkida. Good radio. Nii. Current players, 16 tuhi. 17 tuhi peaaegu. Okei, okay, siis tegelikult on nagu... Ultime peak 17 tuhi. See on jumal okei okay. Mhm. Selle mängu kohta. Ja see current peak on vist kusjuures rohkem kui näiteks Hogwarts Legacyl. Sest ma just paar päeva tagasi vaatasin siin neid concurrent playerite topi ja siis ma avastasin üllatusena, et Hogwarts Legacyl oli see ainult mingi 12 000. No, current players 8000. Hmm. All time 527 Jeesus Kristus. Ma see oli jah, sõike mängu, mis veel enam nagu tuli korraks ja siis kõik unustasid ära. Tal kuidagi, ja ma vaatsin seda graafikult ka seal, et tal kuidagi nagu väga ruttu nagu see populaarsus droppis seal. Single player ka, mida sa teed seal väga? Ma ei tea, ma ei mänginud seda. Baldur's Gate all time 8000. Seda mängib praegu 468 inimest. Baldur's Gate 3, jah. Põhimõtteliselt terve Tallinn pelab. Vabalt, aah, miks me suuks lausis? Juu! Rõve, mine häbene. Kahjuks see pult on seal liiga kaugel, paneks selle puu heli efekti taustale. Sa pead käsitse panema selle siia. Sest muidu on natuke piinlik. Ega see paremalt seda ei tee. Ei no, noh, jah, aga siis nagu, ma ei tea, see on aus kuidagi lihtsalt. Okei. Okay. Mhm. Üks mäng, mis vahepeal välja kuulutati, on Walking Dead, The Walking Dead Destinies, mis lubab põhimõtteliselt ringi mängida teleseriaalis juhtunud sündmuseid või läbi elada neid, emma kumba kui sa tahad. Ja see näeb nii halb välja, et see tundub nagu päris tuus isegi. Tundub nagu siuke väga, väga kesine PS3 ajastu litsenseeritud mäng. Ma ei tea, miks ta selline, miks ta this day and age sihuke välja näeb, aga miks seal see mingi flickering oli vahe? Sellepärast, et see näitab seda momenti, kus sa saad selle kõrdi haru lahku ajada. Aa, et kes jääb ellu, kes sureb. Ja mingi siukse stiilis asjad on. Ja nüüd osad tegelased näevad nii halvad välja. Samas Kollumi mäng tuli ka aastal 2023. Ja, true, aga kuidagi Walking Deadi litsents võiks ju natukene rohkemat lubada. Kas taad mingi... Lord of the Rings litsentsi nagu... Ei, aga see põhineb ju... Seal on mingid figurid seal vähe sõnaga. Sest see ei põhine sellel filmil. Sest Gollum... Filmi ja raamatu õigused on erinevad. Ja seal on mingi siuke huinjakker. Sest muidu ju saaksid sa panna selle filmi Gollumi sinna. See on filmi Gollum siis? Ei, see oli mingi suvaline junn. Ah, okei. Okay. Mm-hmm. Aga siin see põhineb sellel teleseriaalil, kus on nagu Norman Reedus ja, mm-hmm. ja või nagu lookalike'id ja Rick Grimes, mis iganes tema näitleja oli.
ja siis ma ei tea, kes see, no, see tüüp, kes Shane mängis, ei näe üldse välja, nagu see tüüp, kes Shane mängis. Okay. Mis suvaline kiilaks. Igates see näeb väga halb välja. Ja veits ootan. See vist peaks millalgi sel aastal veel ilmama. Kuskil siin oli kirjas, et võibolla november. Okay. Mm-hmm. Kuigi 50 eurot see, oh boy, see on natuke liiga palju sellest. Ja viimane uudis, nad kuulutust välja uue Call of Duty, Modern Warfare 3. Jee. Yeah. Lähme edasi. Ma lihtsalt mõtlesin, et see on naljakas, et kunagi oli Call of Duty, uue Call of Duty välja kuulutamine mingi suur sündmus, et oli mingi tiisisid seda pikka aega, et oh, nüüd tuleb suure jooneline stream ja siis seletavad pikalt laialt lahti ja siis siin oli lihtsalt, et mängi Warzone ja siis näed trailerit. Wow. Mhm. Yeah, baby. Kas inimesed mängi Warzone enam või? Ei, kindlasti mängivad. Okei. Okay. 10. novembril tuleb Modern Warfare 3. Need olid uudist. Kas te uut futuraamat olete vaatanud juba või? Ei. Mul ei ole aega, no ma pidin video mängi mängima. No jah, sinna... Prioriteedid on paigas. Valikud ja tagajärjed. Mm-hmm. Mul on, jah, mul on kogu aeg, et mõtlen, et peaks midagi vaatama, nagu mingisugust erinevad asju on ja siis ma ei vaata neid ja siis see nagu see hunnik lihtsalt kuhjub, see on nagu uus backlog, mitte mängid oma, aga sarjid ja filmid oma. Ma vaatan Scrapsi ja asju. Hmm. Scraps on täitsa tore 0-0-indate halb huumor. Aha, sellepärast, see on nagu siin mõjutanud, ma vaatan. Et ma olen julgemaks läinud, et ma nüüd sulle julgen rääkida, et ma enne olid need naljad mu sees, nüüd nad tulevad. Ja. Okay. Kui Scrubs julgeb, siis julgen mina ka. Mm-hmm. Nelle, mida sa teen, teeb filmist asjad rääkida? Ma ei tahtnud midagi sellest rääkida, ma lihtsalt kujutsin ette, et see on videomängu film, aga siis mulle tuli meelda, et ei olnud. Mm-hmm. Et seda peaks ka vaatama, õige. Kas peaks? See oli päris fun film. Nagu, ta ei ole mingisugune sõike, et nagu mingi kõige parem film, mis sa elus näinud oled, aga ta on nagu sõike fun film. Ja kui sa nagu tead natuke Dungeons and Dragonsit, kui sa oled nagu võibolla seda mänginud või nagu natuke selle maailmaga tuttav. Kas see Tiny Tina läheb ka arvesse? I guess. Seal on nagu mingisugused naljad või mingisugused asjad, mis natuke nagu viitavad selle. Need on ikka siis naljakad, kui sa ei, ma loodan vähemalt, siis ka naljakad, kui sa ei tea seda väga. Ja sa ei pea olema nagu mingi Dungeons and Dragonsi veteran, et sellest aru saada. Aga lihtsalt, kui sa oled mänginud, siis ilmselt seal mingid asjad on, no, võibolla mõni ütleks, et siis sul on nagu lihtsam need klišeed seal nagu andeks anda sellele filmile, aga neid oli seal tõesti palju, aga mina ütleks, et see on okei, sest et need klišeed ongi väga Dungeons and Dragons, sest seal mängus ongi, et sina oledki nagu see hero ja sinul ongi see plot armor ja sa teedki mingit absurdset paska ja see õnnestub ja siis tuleb mingi täiega overpowered vend ja aitab sind lihtsalt nii sama ja nagu, need on jumal normaalsed asjad, need juhtuvadki Dungeons and Dragons, siis see on nagu täiesti canon nagu D&D osas, see ei ole nagu see, et nad ei oska filmi teha, või võibolla ei oskagi, aga see lihtsalt see sobib siin väga hästi, et sellepärast see oli tore film, mulle meeldis. Kas seal oli mingi nalit täringu veeretumisest ka? Vist ei olnud, ma ei mäleta. Nagu vist väga veeretatud, aga siis sa võid nagu muud asjad, mis nagu ebaõnnestuvad ja õnnestuvad. Ja mõni asja oli küll selline, et nagu seal juhtus midagi ja siis nagu mõtled, et okei, et see mängija veeretas nüüd päris halvasti vist, et see nii läks. Aga seda nagu otseselt ei viidatud sellele. Maha visatud võimalus. Ok. Semmust oli nagu tuusalt tehtud ja nii palju kui ma lugesin, siis ta tegelikult kinos vist suht floppis. Et ei läinud kõige paremini. Aga semmoodi, et nagu, kui sa lähed sinna eelarvamuste vabalt, siis ma arvan, et sul on tore. Jah, et seda ei tosu ja hoodata, et see on mingi imeline, suurepärane film, aga ta oli täitsa fun. Mm. On ja flop. Film received positive reviews from critics, but underperformed at the box office, grossing over 208 million worldwide while falling short of its break-even point. Okei. Okay. Mm. See break-even siis on nii tootmis kui turundus on, jah? Üldiselt peaks olema, jah. Siis juba mingi 80 tootmine ja 120 turundust, 140 turundust. Flash põrus korralikult. See jäge silma, jah. Ja.
Ja see uus, mis neil on Blue Beetle, ei tundu ka nagu eriliselt heas tempos liikuvat. Minu mõttes seal nad isegi mingit turundusrahad on tõmmanud koomale, sest et nagu kuidagi mina ei kuule väga sellest filmist. Mm. Ja see on okei. Okay. Yeah. Aitab ka. Paar uudist, mis jäid veel Tekken 8 võibolla ilmub 2024 jaanuar 26. Ja Microsoft ei pane Activision Blizzardi mängi Game Passi, vaid paneb need Ubisoft plussi. Et siis see UK-s see deal läbi läks. Eks me võib need õigused Ubisoftile? Mul oleks pea valutama. Mida kotib UK Prantsuse mängustuudia? Ei, no see on lihtsalt, et nagu sealt... Ei, mis mõttes, ha? Ei, no UK pani blokki peale, ei, no. Jah, nagu et sellele tiilile. Ja. Ja. Eks siis selle jaoks, et siis nagu, nagu Activision Blizzardi mängur tahavad Ubisoft plussi. Jah, see on... Seal on mingi striimimisega see case. Mingi monopolide vastasid saadiselt, on ju. Mm-hmm. Ja siis, kui nad teevad natuke teistmoodi, siis see on kõik super. Põhimõtteliselt Ubisoft pluss on igal platvormi saadaval. Aga Ubisoft pluss on ka seal Game Passis sees, joo? Praegu ei ole. Minu mõelest. Mõtlesin, et olekski see, et sa nagu saadada EA Access, aga see on Game Pass siis olema selline, et siis nagu mingi, aga me ei võta jõuda Game Passi. Aga! Aga! Kes ütleb, et see peagi ei muutu. Ja, no jah. Mm. Ma tunnen, et ma olen viimane inimene, kellel ei ole Game Passi subscriptionid. Oi, blää. Kas sa teadsid, et see on Eestis saadaval? Kõigest 9996. Mm-hmm. Ma olen sest täiesti teadlik. Aga kuidagi on niimoodi olnud, et need mängud, mida ma tahaks mängida, need mängud on mul juba Steamis olemas. Aga nüüd ju tuleb. Steami rohkem mänge? Ei, see Skylines. Ah, vaatame seda asja, mul ei ole sellega super kiire ka. Ma arvan, et ma jõuan, võin esiteks sellega oodata, kuni see läheb millalgi odavamaks. Mm-hmm. Ja no, samas kui ta mingi tõsiselt hea mäng on, siis miks mitte? Sa oled nagu hittinud ka selle quota, et olla nagu up to date ühe mänguga, et olla nagu selles diskussioonis day one. Nüüd järgmised... Mingi 20 aastat. 20 aastat jälle mureta ja... City Skylines 17 võibolla. Mm-hmm. No, aga kui seal tuleb mingi jutt, et see on kõige parem city builder management game üldse terve maailma ajaloos, siis ma, mm-hmm. siis ma ilmselt võibolla isegi ostan selle teisinnaga. Wow, kohe eos. Aga ma arvan, et see tuleb täitsa, sest see on ju soomlaste tehtud mäng, on ju. Mm-hmm. Ja soomlased pole kunagi midagi halba teinud. Ei. Mm-hmm. Ainult head. Mm-hmm. Eriti see Helsingi-Tallinn tunnel. Mm-hmm. Mulle meeldib seda õhtuti süüa. Hea kõne küll. Aitäh, et meid vaatasite, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.